Salmo 39. Orashon pa sabiduria i pordon. Pa e dirigent di kor. Pa Yudutun. Un salmo di David. Mi a bisa, Lo mi warda mi kamindanan, pa mi no hasi piká ku mi lenga. Lo mi warda mi boka ku un bosal, tanten ku e malbadonan ta den mi presensia. Mi a keda stòm i sin abla, mi a keda sin papia, asta loke ta bon, i mi doló a bira pió. Mi kurason tabata kima den mi, miéntras mi tabata sinta pensa e kandela tabata kima. E ora ei mi a papia ku mi lenga, Señor, laga mi sa mi fin i kuantu mi dianan ta, laga mi sa kon pasahero mi ta. Ata, bo a hasi mi dianan manera un span di man, i mi edat ta manera nada den bo bista. Siguramente kada hende den su mihó kondishon ta djis un rosea. Di bèrdat, tur hende ta kana rònt manera un sombra. Sí, nan ta hasi lawai pòrnada, i ta montoná rikesanan i no sa ken lo rekohé nan. I awor, Señor, riba kiko mi ta spera? Mi speransa ta den Bo. Libra mi for di tur mi transgreshonnan. No hasi mi bira reproche di hende bobo. Mi a bira mudo, mi no ta habri mi boka, pasobra ta abo a hasi esaki. Kita bo plaga for di mi, pa motibu di e preshon di bo man mi ta peresé. Ora bo korigí un hende ku kastigu pa su inikidat, bo ta kaba ku loke ta presioso p'e, meskos ku mòt ta hasi. Siguramente hende ta djis un rosea. Tene mi orashon, o Señor, i skucha mi sklamashon. No keda ketu pa mi lágrimanan, pasobra mi ta un deskonosí serka bo. Un stranhero, manera tur mi antepasadonan. Kita bo bista for di mi, pa mi por ta kontentu atrobe, promé ku mi bai i mi no t'ei mas.